יעצט האלט מען די משנה דף מ ב עמוד ב' אינגאנצן אונטן, ואלו דברים שאין חייבין עליהן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנן זכריה עליו השלום, די מאן די חודש שליחות sponsor, דורך די צוויי cousins ר' משה ליסאווער רבי חמיה שטעקל, לעילוי נשמת זייערע זיידעס רבי אליעזר בן רבי ישראל אברהם, רבי קלונימוס קלמן בן רבי בנימין עליהם השלום. ס'איז אמאל דא קדשים וואס אפילו מען גייט עס עסן איז נישטא קיין כרת, אפילו מען האט אינזין געהאט א real legit מחשבה פון פיגול, דהיינו מען גייט עס עסן שלא בזמנו, זאגט די משנה, ואלו דברים שאין חייבין עליהם משום פיגול, ס'איז נישטא קיין פיגול ביי זיי, הקומץ, מען עסט די קמיצה, והקטורת, די קטורת, והלבונה, די לבונה, די בשמים פון די מנחות. so סתם א רעגולער קרבן איז דא א מתיר און א זאך וואס ווערט מותר דורך דעם. די בלוט איז די מתיר, די פלייש אדער וואס די מענטש עסט, אדער די אימורים וואס די מזבח עסט, ווערט מותר דורך די בלוט, אדער צו עסן אדער מקטיר צו זיין. וואס מען רעכנט דא אויס זענען זאכן וואס די חיוב כרת איז אויף א דבר המותר בלבד, נישט עס מתיר אנדערע זאכן. אין other words, דער קטורת, דער לבונה איז נישט מתיר קיין אנדערע זאכן. אזוי אויך מנחת כהנים, דאס איז אנדערש ווי א מנחה פון א ישראל, וואס דורך ביי א ישראל ווען מען נעמט די קמיצה איז די remainder די שיריים קען מען יעצט עסן. ביי די מנחה פון די כהן שטייט וכל מנחת כהן כליל תהיה לא תאכל מען זאל גארנישט עסן, מען גייט עס מקטיר זיין אינגאנצן און ממילא איז מאכט מען נישט קיין קמיצה. קומט אויס די מנחות פון א כהן האט נישט קיין מתיר, אזוי אויך מנחת כהן משיח וואס דער כהן גדול דארף ברענגען יעדן טאג די מנחת חביתן, והדם און די בלוט פון אלע קרבנות, והנסכים הבאין בפני עצמן, נסכים וואס קענען קומען פאר זיך אליינס. so האסטו אסאך זבחים, יעדע עולה פון א בהמה, א שלמים, און א חטאת פון א מצורע, די אשם, האט די תורה געזאגט מען דארף אויך מיטברענגען א מנחת סולת און א נסך יין. די נסכים מאכט מען נישט קיין קמיצה, און מען לייגט נישט קיין לבונה, מען מאכט נישט קיין תנופים, ס'איז נישטא קיין הגשה צו די מזבח אזוי ווי אנדערע מנחות, נאר מען לייגט די גאנצע זאך אויף די מזבח, און די יין גייט מען גייט מען מנסך זיין אויף די מזבח. נאר די נסכים דארפן נישט זיין צוזאמען מיט די קרבן דווקא, נאר מען קען עס ברענגען די חלק היינט און די נעקסטע חלק מארגן אדער עטליכע טעג שפעטער. נאך מער, א מענטש קען ברענגען א נדבה נסכים פאר זיך אליינס אן קיין זבח, און אפילו די מנחת נסכים אן וויין, אדער אן וויין צו גיסן אן קיין מנחה, אדער וויין צו גיסן אן קיין מנחה, איז אויך נישט קיין פראבלעם. so ביי די פעלער גייט מען מקטיר זיין די מנחה completely אויפן מזבח, similar צו די מנחת נסכים וואס קומט מיט די זבח. so קומט אויס זיי זענען נישט מתיר עפעס אנדערש איז נישטא די איסור פיגול. אבער נסכים וואס קומען צוזאמען מיט די זבח קען חל זיין אויף דעם א שם פיגול מחייב צו זיין אויף די אכילה. so טאמער ס'קומט צוזאמען קען עס יא מחייב זיין, דברי ר' מאיר, ווייל ר' מאיר האלט ווען זיי קומען צוזאמען מיט די זבח ווערן זיי מותר צו לייגן אויפן מזבח די נסכים אדער די מנחה דורך דעם, קומט אויס ער איז יא א מתיר און ממילא איז יא דא פיגול, even though דו האסט די option עס צו ברענגען separately, אבער למעשה יעצט האסטו עס געברענגט צוזאמען גייט עס יא ווערן מותר דורך אים, ממילא איז יא דא די דין פיגול. וחכמים אומרים since you have the option, אף הבאין עם הבהמה, אפילו אויב ס'קומט מיט די בהמה ווערט נישט וועגן דעם קיין איסור פיגול, ווייל למעשה you have the option to bring it separately, דאס ווייזט אז ס'איז נישט צוגעבינדען איינס צום צווייטן, ממילא נישטא קיין פיגול. יעצט די לוג שמן של מצורע, so ווען די מצורע גייט זיך מטהר זיין ברענגט ער דריי קרבנות, א אשם, א חטאת און א עולה, plus א לוג שמן. נאכדעם וואס מ'שפריצט די בלוט פון די אשם אויף די מזבח, נעמט דער כהן פון די בלוט וואס איז איבערגעבליבן, אויף די אויער, די רעכטע אויער פון די מצורע, אויף די גרויסע פינגער פון די מצורע פון זיינע הענט, און אויף די גרויסע פינגער פון זיין רעכטע פיס. נאכדעם גייט ער נעמען די אויל אריינלייגן אין די כף השמאלית פון א צווייטע כהן, דאס הייסט אין די האנט פון א צווייטע כהן, דער כהן טונקט איין זיין פינגער, זיין רעכטע פינגער אין די אויל, אין אין די אויל אין וואס איז אין זיין לינקע האנט, און פון דעם גייט שפריצן זיבן מאל אקעגן די בית קודש קדשים, נאכדעם נעמט ער מיט די פינגער, די רעכטע פינגער פון די אויל אויף די מקומות פון די גופן וואס מען האט שוין געלייגט די דם האשם, די איבריגע אויל גייט וואס איז דא אין זיין האנט צום סוף גייט ער לייגן אויף די קאפ פון די מצורע וואס ווערט וואס רייניגט זיך יעצט, די שיורי לוג השמן וואס מען האט נישט געלייגט אויף די כף הכהן קען די כהן עסן, whatever מען האט נישט אריינגעלייגט אין די הענט קען מען עסן. now די לוג השמן דארף נישט זיין דווקא צוזאמען מיט די אשם, מען קען עס ברענגען אפאר טעג שפעטער נאך די אשם, אבער אונזער משנה רעדט אויף א אופן וואס די לוג השמן איז געברענגט געווארן מיט די אשם. so לוג שמן של מצורע ר' שמעון אומר אין חייבין עליו משום פיגול, מען איז נישט חייב אויף דעם וועגן פיגול. פארוואס? דאס הייסט אויב איז די אשם געווארן פיגול גייט די שמן נישט ווערן פיגול. צוזאמען מיט אים, מיטגעשלעפט מיט אים, און ס'איז נישטא קיין עונש כרת אויב ער גייט עס עסן. Now even though די אויל איז תלוי אין די דם האשם, ווייל די מתנת השמן גייט נישט העלפן נאר טאמער מ'האט געטון די מתנת הדם פארדעם, מיט דעם אלעם האלט רבי שמעון, די דם הייסט נישט קיין מתיר פון די אויל. די reason פון רבי שמעון איז, היות איך קען ברענגען די לוג שמן separately פון די אשם, אזוי האט מען פריער געשמועסט, אפילו עטליכע טעג apart, און דעמאלס איז די דם זיכער נישט מתיר די שמן, ווייל בשעת טון די אשם איז נאך נישטא קיין הייליגע שמן, גארנישט איז נתקדש געווארן at this point, ממילא אפילו אויב דו ברענגסט עס יא צוזאמען, הייסט עס נישט קיין מתיר, און ממילא איז נישטא קיין איסור פיגול. ר' מאיר אומר, ר' מאיר זאגט אויב דו האסט עס געברענגט צוזאמען, חייבין עליו משום פיגול, שדם האשם מתירו, ווייל ביי די פאל זאג איך אז די מצורע ברענגט לוג שמן צוזאמען מיט די אשם, הייסט די דם האשם די מתיר פון די שמן לויט ר' מאיר, און היות אויף די פאל קומט אויס די שמן ווערט הייליג און ס'ווערט ס'ווארט ביז נאך די עבודה פון די דם האשם, די דם האשם איז וואס לאזט אים טון די עבודה מיט די שמן, ממילא איז ער יא א מתיר אויף די פאל ווען דו ברענגסט עס צוזאמען האלט ר' מאיר מ'גייט יא זיין חייב כרת. זאגט די משנה ווייטער וכל שיש לו מתירין בין לאדם בין למזבח, אדער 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 א מענטש גייט קענען עסן וועגן דעם די פלייש, אדער גייט מען וועגן דעם קענען מקטיר זיין די אימורים אויף די מזבח, חייבין עליו משום פיגול. למשל, העולה, א קרבן עולה פון א בהמה, דמה מתיר את בשרה על המזבח, ווען דו שפריצט די בלוט, גייט דאס מתיר זיין אז די מזבח זאל קענען עסן די פלייש, מ'גייט מקטיר זיין די פלייש, plus ואת עורה לכהנים, ס'גייט מקטיר זיין די פעל, וואס דאס איז די חלק וואס די כהן באקומט פון די קרבן עולה. עולת העוף, די פייגל פון א עולה, א עולה פייגל, דמה מתיר את בשרה על המזבח, די שפריצן די בלוט גייט מתיר זיין די פלייש מ'זאל עס קענען ארויפלייגן אויפן מזבח. חטאת העוף, דמה מתיר את בשרה לכהנים, נאכדעם וואס מ'שפריצט די בלוט איז עס מתיר די פלייש פאר די כהנים. פרים הנשרפים ושעירים הנשרפים, דאס הייסט א חטאת וואס מ'האט מקטיר געווען אינעווייניג, מ'האט געשפריצט די בלוט אינעווייניג, דמן מתיר את אימוריהן להקריב איז מתיר אז מ'זאל קענען מקטיר זיין די אימורים אויפן מזבח, ממילא אויב האסטו אינזין געהאט בשעת עבודת הדם מקטיר צו זיין חוץ מזמנו איז עס ריכטיגע פיגול און מ'איז חייב כרת. רבי שמעון אומר, ער דינגט זיך אויף די חלק פון די חטאת הפנימי און ער זאגט כל שאינו על המזבח החיצון כשלמים, יעדע זאך וואס מ'איז נישט מקריב די עיקר כפרה איז נישט אויף די אינדרויסענדיגע מזבח אזוי ווי א שלמים וואס דאס איז די מקור ווי מ'האט געשריבן די דיני פיגול, אין חייבין עליו משום פיגול, די דיני פיגול does not apply to that. So רש"י איז מסביר, די דין פיגול שרייבט די תורה ביי די שלמים, אלע אנדערע קרבנות לערנט מען ארויס פון א דרשה פון שלמים, און היות די עיקר דין שטייט ביי שלמים, האלט ר' שמעון אז איך בין נישט מרבה די קרבנות וואס זענען similar צו שלמים, מיט די בחינה אז די עיקר כפרה איז אויף די נאר טאמער ס'איז אויף די מזבח החיצון. ביי די זבח איז די עיקר כפרה די לייגן די בלוט. ביי די חטאת פנימיות איז לייגן די בלוט אין די היכל, נישט אויף די מזבח החיצון, ממילא דיני פיגול are not gonna be applicable צו די חטאת הפנימי. אמר עולא, קומץ פיגול. מ'האט גענומען א קומץ פון די מנחה און האט אינזין געהאט א שלעכטע מחשבה, שהעלו על גבי המזבח, מ'האט עס יא ארויפגעלייגט אויפן מזבח, איז די הלכה פקע פיגולו ממנו, it expires, it evaporates. So דער כהן האט אינזין געהאט א מחשבה פון חוץ לזמנו, דער קרבן איז געווארן פסול יעצט וועגן פיגול, ער פאלגט נישט און ער לייגט עס ארויף אויפן מזבח עס מקטיר צו זיין, זאגט עולא, since ס'איז ארויפגעגאנגען אויפן מזבח, איז עס די פיגול אוועקגעגאנגען פון די קומץ, די גמרא וועט מסביר זיין פארוואס טאקע. ער ברענגט א ראיה דערצו, ווייל אם אחרים מביא לידי פיגול, אויב די קומץ האט א כח אז די רעסט פון די קרבן זאלן ווערן פיגול וועגן אים, הוא עצמו לא כל שכן, איז דען נישט פשוט אז זיין מקטיר זיין זאל העלפן פאר זיך אליינס? So די גמרא stops און טראכט וואס עטץ טראכטס. מאי קאמר, וואס האט עולא געזאגט? ער וויל דאך דא זאגן אז די פיגול פליעט אוועק. לכאורה ברענגט א ראיה אז ער ברענגט עס צו פיגול. What is he saying here? זאגט די גמרא הכי קאמר, אזוי מיינט עולא צו זאגן. אם אינו מתקבל, אויב מען קען עס נישט לייגן די קומץ אויף די מזבח ווייל ס'האט פיגול, היאך מביא אחרים לידי פיגול, ווי אזוי זאל ער קענען ברענגען אנדערע לידי פיגול? אויב ער קען נישט אליינס ארויפקומען אויף די מזבח, וויאזוי קען ער ארויף, וויאזוי קען ער מאכן אנדערע פיגול? So איינע פון די יסודות פון די דיני פיגול וואס אונז האבן שוין געלערנט איז, ס'דארף זיין אז besides this שלעכטע מחשבה, די שלעכטע מחשבה פון פיגול, everything was according to code, ס'דא איין עוולה, די מחשבה פון חוץ לזמנו. ביי א מנחה איז די גמר עבודה מקטיר זיין די קומץ אויף די מזבח. So מוז זיין, אויב איך ווייס אז א מנחה קען ווערן פיגול, דארף זיין די דין אז מקטיר זיין די קומץ פון פיגול אויפן מזבח איז געווען א הקטרה כשרה, און דורך דעם האט ער געברענגט everything else was according to code, ממילא האט ער געברענגט די רעסט פון די מנחה לידי פיגול. זאגט עולא, אויב האט ער האט א כח מקטיר צו זיין די קומץ און ס'זאל מרצה זיין און ס'זאל מקבל זיין אז ער האט די כח צו מאכן די רעסט פון די קרבן פאר פיגול, איז זיכער אז ער גייט מרצה זיין פאר זיך אליינס, און לגבי וועלכע דין האט ער מרצה געווען וועט מען זען אביסל ווייטער. זאגט די גמרא מאי קא משמע לן, וואס איז דא די חידוש פון עולא, לגבי וועלכע דין איז א נפקא מינה וואס ער זאגט אז די פיגול expires and jumps off ווען מען האט עס געלייגט אויפן מזבח? אי דאין חייבין עליו משום פיגול עסט וועלן זאגן אז וויל מיך לאזן הערן אז ס'נישטא די דין נאכדעם וואס מ'האט מקטיר געווען די קומץ איז שוין נישטא קיין דין פיגול, ס'נישטא קיין דין כרת, תנינא אונז האבן שוין געלערנט אין אונזער משנה, אלו דברים שאין חייבין עליהן משום פיגול און איינע פון די זאכן איז הקומץ והקטורת והלבונה מנחת כהנים און מנחת כהן משיח און מנחת נסכים והדם וכו'. so די משנה האט שוין געלערנט אז בשום אופן איז נישט שייך קיין כרת אויף פיגול ביי עסן א קומץ נישט קיין חילוק טאמער מ'האט עס ארויפגעברענגט אויפן מזבח, so וואס האסטו מיך דא מחדש געווען? אלא נאר וואס דען ווען דען איז די נפקא מינה וואס עולא try ט אונז צו לאזן הערן, דאם עלו לא ירדו, אז אויב נאכדעם וואס מ'האט ארויפגעלייגט די קומץ אויף די מזבח נעמט מען עס נישט אראפ אויף די פון די מזבח, even though לכתחילה האט עס נישט געדארפט ארויפגיין אויפן מזבח ווייל ס'האט די פסול פון פיגול, אבער איינמאל ס'איז ארויפגעגאנגען it expired. but לכאורה דאס איז אויך א תנינא, אונז האבן שוין געלערנט אין א משנה דף פ ד עמוד א', הלן, א זאך וואס נעכטיגט איבער, והיוצא, א זאך וואס גייט ארויס פון די עזרה, והטמא, די חלקים פון די חלקים פון די קרבן וואס האבן איבערגענעכטיגט אינדרויסן פון די מזבח ביינאכט, אדער מען האט עס ארויסגענומען פון די עזרה, אדער עס איז געווארן טמא, ושנשחט חוץ לזמנו וחוץ למקומו, even though מען טאר עס נישט מקטיר זיין אויפן מזבח ווייל ס'האט א פסול, אם עלו לא ירדו, איינמאל ס'איז ארויפגעגאנגען קען עס נישט אראפגיין, די פסוק זאגט, והיה המזבח קודש קדשים, כל הנוגע במזבח יקדש, איינמאל ס'איז ארויף נעמט מען עס נישט אראפ. אויב אזוי זאגט שוין די משנה בפירוש אז א קרבן וואס איז געווארן פסול ווייל א מחשבה פון חוץ לזמנו און מ'האט עס ארויפגעלייגט נאכדעם אויפן מזבח, גייט מען עס נישט אראפנעמען, so ס'איז נישט מסתבר אז דאס האט עולא אונז געוואלט לאזן הערן, ס'איז א אפענע משנה. ואלא נאר וואס דען האט עולא געזאגט די נפקא מינה העט זיין דאם ירדו יעלו, אויב נאכדעם וואס ס'איז ארויפגעגאנגען illegally האט מען עס אראפגענומען, מען האט נישט געדארפט אזוי טון, אויב מען האט אזוי געטון איז לכאורה וואלט מען עס געדארפט ארויפברענגען, ווייל די ערשטע מאל מען האט עס ארויפגעברענגט האט איז שוין אראפגעגאנגען די איסור פיגול, so now that it's downstairs קען מען עס אויך ארויפנעמען. זאגט די גמרא הא נמי תנינא, אונז האבן שוין געלערנט די דין ווייטער אין די משנה, און ס'איז נישט ריכטיג, מען האט געוואלט אזוי זאגן אבער ס'איז נישט ריכטיג, זיי האבן געלערנט בפירוש אז אויב ס'איז ארויפגעגאנגען און ס'איז אראפגעגאנגען גייט מען עס נישט צוריק ארויפברענגען, so קען נישט זיין אז עולא דינגט זיך מיט א משנה, אונז האבן געלערנט כשם שאם עלו לא ירדו אז אויב ס'איז האט נישט געדארפט ארויפגיין אויפן מזבח אבער למעשה איז עס יא ארויף גייט מען עס נישט אראפנעמען, כך אם ירדו אויב למעשה האט מען עס שוין צוריק אראפגענומען, מ'האט עס ארויפגענומען illegally, מ'האט עס יעצט צוריק אראפגענומען, לא יעלו גייט מען עס נישט צוריק ארויפלייגן, אויב אזוי וואס האט עולא דא געוואלט מחדש זיין? זאגט די גמרא לא צריכא עולא וויל אונז זאגן שמשלו בהן האור, ס'רעדט ביי א פאל ווען די פייער האט שוין גוט אריינגעבאקן אין די קומץ וואס איז געווען פסול, so עולא לערנט even though אויב מ'האט ארויפגענומען קדשים וואס זענען פסול, אויף די מזבח, מען האט עס אראפגענומען איז די דין אז really זאל מען עס נישט ארויפנעמען, but אויב איז עס שוין גוט געבאקן געווארן, עס איז שוין משלו בהן אש של המזבח איז די הלכה מען גייט עס יא ארויפנעמען. קומט אויס ס'איז דא דריי מדריגות ביי די פסולים. number one, אויב מען האט עס נאכנישט ארויפגענומען, obviously טאר מען עס נישט ארויפלייגן, ס'איז פסול, ס'באלאנגט נישט אויפן מזבח. אויב האט מען נישט געפאלגט מען האט עס ארויפגעלייגט שלא כדין, טאר מען עס נישט אראפנעמען. יעצט אויב מען איז שוין ארויפגעגאנגען, אראפגעגאנגען, יעצט האלט מען פאר ארויפגיין, לכתחילה טאר מען זיכער נישט צוריק ארויפלייגן. חוץ טאמער ס'איז משלו בהן האור, די פייער האט זיך שוין גוט געבאקן, דעמאלס אפילו אויב ס'איז שוין אראפגעגאנגען זאגט עולא אונז א חידוש, גייט מען עס יא צוריק ארויפלייגן. אבער פרעגט די גמרא הא נמי אמרה עולא חדא זימנא, עולא האט שוין געלערנט די הלכה, דאמר עולא, עולא האט געזאגט פשט אין די משנה אז קדשים וואס זענען פסול, וואס די דין איז אז אם עלו למזבח לא ירדו, און מיט דעם אלעם אם ירדו לא יעלו, לא שנו נאר געזאגט געווארן אלא שלא משלו בהן האור טאמער די פייער האט נישט אפגעבאקן רוב פון די קרבן, אבל משלו בהן האור טאמער ס'איז שוין גוט איינגעבאקן אין די קרבן, יעלו דארף מען עס צוריק ארויף לייגן אויפן מזבח, ס'באלאנגט שוין פאר די מזבח, ס'הייסט נישט דיין קרבן, ס'הייסט לחמו של מזבח. אויב אזוי וואס האט עולא אונז געוואלט זאגן נאכאמאל א גרויסע חידוש לגבי די קומץ וואס איז געווארן פסול? זאגט די גמרא די חידוש העט זיין ווייל מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען ווען נישט עולא'ס ווערטער אז די הלכה איז פון די משנה איז איז נאר לגבי די משנה און נישט לגבי די קומץ, ווייל הני מילי אז אויב ס'איז אנגעבאקן די פייער פון די קדשים פסולים ס'הייסט לחמו של המזבח און אפילו אויב ס'איז אראפגעגאנגען דארף מען עס צוריק ארויפלייגן איז דווקא אבר דמכוון, מ ג עמוד ב', מען רעדט וועגן א שטיקל פלייש וואס איז connected, א חלק פון די פלייש איז שוין געווארן אפגעבאקן א חלק נישט, איז ממילא היות א חלק פון די פייער האט שוין געבאקן איז עס considered לחמו של המזבח נעם עס צוריק ארויף. אבל קומץ, ווען מען רעדט וועגן א קומץ, מען רעדט וועגן מנחה, רעדט מען וועגן מעהל, די מפרש, it's gonna, ס'איז א מיליאן pieces together, אויב אזוי, אימא לא, אז די חלק וואס איז נישט געבאקן געווארן איז צוויי separate חלקים, connect נישט די אפגעבאקענע חלק צו די נישט געבאקענע חלק, אויב אזוי זאלסטו גארנישט ארויפנעמען, קא משמע לן, מיט דעם אלעם לאזט אונז הערן ניין, אז טאמער איז שוין געווען מושל בהן האור אין א חלק פון די קרבן מנחה, גייסטו ארויפנעמען די גאנצע זאך, ווייל די גאנצע זאך הייסט א חלק פון די לחם פון די מזבח. אמר רב אחא, היות די קומץ פון די מנחה איז considered אזוי ווי איין שטיקל אזוי ווי א שטיקעלע פלייש ס'הייסט שוין לחמו של מזבח אזוי ווי עולא האט געזאגט, הלכך, האי קומץ פיגול, דער קומץ פון פיגול, דפלגיה מחתא ארעא ופלגיה אסקיה אמרחא, האלב איז שוין ארויפגעגאנגען אויפן מזבח, און האלב ליגט אויף די floor, ומשלו בהו האור און אויף די האלב פון די פייער. איז שוין איינגעבאקן, מסקנא ליה לחילא לכתחילה קען מען לכתחילה גיין און ארויפנעמען די צווייטע חלק אויפן מזבח ווייל ס'הייסט אויך חלקו של מזבח, it's a part פון די קרבן, ס'איז לחמו של מזבח, ממילא גייט מען עס צוריקלייגן. די תפארת שלמה ברענגט אונזער משנה אין די מסכתא דף פ ה עמוד ב', אז צמר שבראשי הכבשים, די וואל פון די קאפ פון די כבשים, קרניים וטלפיים, די hooves און די הערנער, אויב זיי זענען connected צו די קרבן, דארף מען זיי ארויפנעמען. זאגט ער, ער איז busy מיט דעם אסאך, אבער ער ארבעט ארום בגודל מעלת הצדיקים, אז איינער וואס איז connected צו צדיקי אמת, איז אפילו ער אליינס איז אזוי ווי צמר וואס האט א שלעכטע ריח ווען ס'ווערט פארברענט, אבער אויב איז ער connected צו די צדיק, גייט האבן א עליה אויף די מזבח לריח ניחוח לה', ער וועט מיטגעשלעפט ווערן מיט זיין עבודה און ער וועט דערהויבן ווערן. ער זאגט דאס וואס שטייט אין פרשת פקודי, מען זאגט אין שמונה עשרה משען ומבטח לצדיקים, זאגט ער מבטח איז א לשון פון ותח את הבית, ער שמירט אן א קלעבעדיגע זאך, דורך דעם וואס מען איז מדובק צו די צדיק, אפילו ער אליינס איז נישט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ער וועט נאך אלץ האבן א תקנה, ער וועט האבן א עליה מיטן צדיק. האט רבי דוד שמואל צוגעלייגט, לכאורה די כח התורה שטייט אויך אזא סארט ענין, ס'איז מרומז אביסל אין אונזער גמרא, אז אפילו א זאך וואס איז פיגול, א מענטש וואס איז נישט ראוי פאר זיך אליינס, אבער אויב משלו בו האור, ער איז מדובק צו די תורה הקדושה וואס הייסט אור, על דרך כי נר מצוה ותורה אור, איז אפילו אם ירדו, אפילו אויב ער גייט א ירידה, ער פירט זיך נישט אויף פערפעקט, מיט דעם אלעם יעלו, די תורה עט אים, זיין מצב רוחני איז נישט אזוי גוט, אבער די כח התורה גייט אים געבן א עליה און עט אים מיטשלעפן אויף ארויף, און נאך מער, אפילו עס איז צוטיילט געווארן צו צוויי separate שטיקלעך אינגאנצן, און די חלק האור האט נאר געבאקן א חלק וואס ליגט שוין אויבן, די חלק העליה, די צווייטע חלק ליגט נאך למטה, in other words, א חלק פונעם טאג לערנט ער טאקע און ער דאווענט טאקע, אבער רוב טאג איז ער busy מיט גשמיות און די שווערע גאס, גייט ער נאך אלץ האבן א עליה מיט די ערשטע חלק. האט רבי דוד שמואל, מ'קען דאס מדייק זיין די לשון משלו בו האור, משלו איז אזוי ווי מלך מושל, ער פירט זיין התנהגות שלעפט זיך מיט מיטן טאג, in other words, even though בעצם ער איז נישט פערפעקט, אבער די עיקר קאפ און די עיקר מח דרייט זיך ארום אויף זיין סדר הלימוד און ער שטארקט זיך מיט די סדר הלימוד, ער לאזט נישט נאך די סדר הלימוד, די ערשטע זאך וואס ער געבט אויף ווען ער האט ווען ער האט א שווערע טאג איז נישט זיין סדר הלימוד, דעמאלס האט ער האבן א עליה אויף די תורה. א אינגערמאן האט פארציילט אז זיין טאכטער האט געארבעט אין א גרויסע אפיס, ס'געווען אסאך אינגעלייט וואס האבן געארבעט דארטן, אסאך פרויען האבן געארבעט דארטן, און זיין זון האט געארבעט דארטן, און דער טאטע האט געפילט אז מ'פירט זיך נישט אויף איידל דארט אין אפיס, ס'טוט זיך דארטן אביסל א געמישעכטס, ס'נישט proper, ס'איז נישט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ס'פעלט אין די ערנסטקייט. און ער האט געפילט ס'איז דא א קלות ראש, it's not proper. איז ער געגאנגען רעדן מיט א ערליכע איד, ער האט זיך complainט צו די בעל הבית, די בעל הבית איז געגאנגען רעדן צו א ערליכע איד, האט ער געזאגט ער זאל זיכער מאכן אז יעדן טאג זאל דארט זיין א שיעור קביעה פאר עטליכע מינוט, נישט קיין לאנגע צייט, אפאר מינוט, סיי ביי די מענער סיי ביי די פרויען, ביי די פרויען זאלן זיי לערנען שמירת הלשון, ביי די אינגעלייט זאל מען לערנען עפעס א הלכה צו א שטיקל גמרא, און אזוי האבן זיי געטון. כ'ווייס אנדערע companies וואס האבן אזוי איינגעפירט און ממש ס'טשעינדזשט די אפיס, די אינגערמאן האט דערציילט מ'האלט יעצט א יאר שפעטער, ס'איז literally געווארן אינגאנצן א אנדערע אפיס, מ'פילט א ערנסקייט א גאנצן טאג, מ'רעדט שוין וועגן דעם איז אפשר כדאי מעורר צו זיין אז א עצה טובה מ'זאל די מענער זאלן נישט רופן די פרויען ביי די ערשטע נעמען, ווער בין איך צו זאגן אבער אזוי זאגן אלע פוסקים און די פרויען זאלן נישט רופן די מענער ביי די ערשטע נעמען, סיי ס'איז א הלכה'דיגע פראבלעם און סיי ס'איז א פראקטישע זאך והמבין יבין, און דאס איז אם לא ירדו זאל נישט האבן קיין א ירידה נאר אלא עליה ס'זאל נאר זיין א עליה, on that note לאמיר גיין ווייטער. אמר רבי יצחק אמר רבי יוחנן, הפיגול והנותר, קדשים וואס איז געבליבן נאך די צייט, וואס איז אריבערגעגאנגען די צייט, והטמא, קדשים וואס איז געווארן טמא, שהעלן לגבי מזבח, וואס מ'האט ארויפגענומען פארן מזבח, פקע איסורן מהן איז די איסור evaporated, דער וואס עסט עס גייט שוין נישט עובר זיין קיין פיגול, נותר אדער טמא, וועט נישט זיין קיין איסור כרת, אבער די אסור איז עס, ס'איז פסול, אבער קיין איסור כרת איז נישטא. אמר רב חסדא, מרא דכי, ווער דער בעל השמועה, ער האט געוואלדיג געזאגט. אבער לכאורה איז שווער, מזבח מקווה טהרה, וויאזוי קען דער מזבח מטהר זיין? דער מזבח איז נישט קיין, ווי זייט ווען האט דער מזבח אראפצונעמען די פיגול אז ס'איז יעצט גוט כאילו לא היה? since when can we do such a thing? וואסערע כח האט דער מזבח וואס זאל אראפנעמען די טומאה? אמר רבי זירא, מ'רעדט וועגן פיגול, נותר וטמא שמשלו בהן האור, און איינמאל די פייער האט עס גוט אפגעבאקן איז עס געווארן די לחם פון די מזבח, און ממילא איז שוין נישטא די איסורים פון די מזבח, פיגול נותר אדער טמא וואס אויף דעם איז מען חייב, און דער מזבח מאכט עס נישטא טהור אדער ריין, נאר פשוט ס'ווערט א כאילו א אנדערע owner, אנדערע new ownership און ממילא פאלט אוועק די איסור. די גמרא גייט פרעגן א קשיא אויף רבי יוחנן פון א ברייתא, די ברייתא רעדט וועגן די עונש כרת פאר א טמא וואס עסט קודש, די פסוק זאגט והנפש אשר תאכל בשר מזבח השלמים וטומאתו עליו ונכרתה, און די ברייתא גייט דן זיין וויאזוי זעט מען אז וטומאתו עליו מיינט אז מען רעדט וועגן א מענטש. וואס עסט קדשים בשעת ער איז טמא, נישט אז א מענטש איז געווען ריין און די פלייש איז געווען טמא. מתיב רב יצחק בר ביסנא, אחרים אומרים, זיי האבן געלערנט אין א ברייתא אחרים אומרים, רעדט דארטן וועגן די מענטש וואס איז געווען טמא נישט די פלייש וואס איז געווען טמא, וויאזוי ווייס איך ווייל די פסוק זאגט וטומאתו עליו, רעדט מען וועגן מי שטומאה פורחת ממנו, די טומאה בלייבט נישט אויף אים אויף אלעמאל, נאר יעצט איז ער טמא, but eventually וועט ער ווערן ריין. אבער יצא בשר, די פלייש פון קודש, שאין טומאתו פורחת ממנו, ער וועט בלייבן אלעמאל טהור, פלייש קען מען נישט מטהר זיין, עסן קען מען נישט מטהר זיין. עד כאן לשון הברייתא. יעצט, אין other words, ער האט געברענגט proof אז מען רעדט וועגן די מענטש וואס איז טמא ווייל eventually גייט ער ווערן ריין, versus די פלייש וואס קען קיינמאל נישט ווערן ריין. יעצט ואם איתא, אויב ס'איז אמת וואס רבי יוחנן האט געזאגט, אז קודש טמא וואס איז ארויפגעגאנגען אויפן פייער, די פייער האט עס אנגעבאקן, פליעט אוועק די איסור, איז דאך דא א מעגליכקייט אז די פלייש זאל זיך אויך מטהר זיין, הרי טומאה פורחת ממנו על ידי האור, די פלייש קען אויך האבן א טהרה דורך דעם וואס עס וועט ווערן פארברענט, so פארוואס האט אחרים גענומען פאר א ראיה אז מ'רעדט נישט וועגן טמא'נע פלייש נאר מ'רעדט וועגן א טמא'נע מענטש ווייל די טומאה גייט אוועק, ביי די פלייש איז עס אויך שייך. אמר רבא האט רבא געזאגט ווען איך האב געזאגט ס'איז נישט שייך זיך מטהר צו זיין האב איך גערעדט על ידי מקווה קאמרינן, דורך טובל'ן אין א מקווה, א מענטש ווערט eventually ריין דורך זיך טובל'ן ביי א מקווה, מה שאין כן די פלייש גייט קיינמאל נישט ווערן ריין דורך א מקווה, נאר דורך ווערן פארברענט און ממילא פלייש איז אין א different category of its own. פרעגט די גמרא, מידי מקווה כתיב שטייט דא אין פסוק עפעס א ווארט וועגן א מקווה? די פסוק זאגט טומאה פליעט אוועק, און לכאורה די פלייש האט אויך א וועג וואס די טומאה פליעט אוועק, יא טאקע די מענטש דורך מקווה, די פלייש דורך פייער, but who cares, למעשה ס'פליעט אוועק. אלא אמר רב פפא בבשר שלמים עסקינן, די פסוק רעדט דא וועגן א פלייש פון א קרבן שלמים, וואס די פרשה רעדט וועגן א קרבן שלמים, דלא חזי לאקרובא, און ער איז נישט ראוי מקריב צו זיין אויפן מזבח, ווייל די פלייש פון א שלמים, ווער עסט עס? די בעל הבית עסט עס, נישט די מזבח. אויב די פלייש איז געווארן טמא, איז נישטא קיין וועג די טומאה זאל אוועקגיין, ווייל ס'איז נישט ראוי פאר די מזבח, קען עס נישט ווערן לחמו של מזבח. so רבי יוחנן'ס ווערטער אז די איסור טומאה פליעט אוועק פון קודש וואס די פייער האט אפגעבאקן, רעדט נישט וועגן א זאך וואס א מענטש גייט עסן, נאר א זאך וואס באלאנגט אויפן מזבח, א בשר עולה, די אימורים פון די שלמים, אבער נישט לגבי בשר שלמים וואס דאס איז געמאכט פאר די מענטש, ס'הייסט קיינמאל נישט לחמו של מזבח דורך דעם וואס די פייער גייט עס אנבאקן. רב הונא אמר, רב הונא זאגט א צווייטע תירוץ, וטומאתו עליו רעדט זיך וועגן מי שטומאה פורחת ממנו כשהוא שלם, די טומאה גייט אוועקפליען ווען ס'איז נאך אלץ גאנץ, אזוי ווי עס איז ווען ער איז נאך עליו בשלימות, אזוי ווי ער איז בעין, וטומאתו עליו, אין די situation אזוי ווי ער איז א גאנצע מענטש גייט אוועק די טומאה, און דאס איז נאר ביי א מענטש וואס גייט זיך מטהר זיין, מה שאין כן ביי די פלייש, יצא בשר, ביי די פלייש איז קען מען נישט מטהר זיין גאנצערהייט, ס'גייט טאקע ווערן מטוהר, ס'וועט ווערן ריין דורך ווערן אנגעבאקן אבער דעמאלס פעלט שוין עפעס, דבר שאין טומאה פורחת ממנו כשהוא שלם, אלא כשהוא חסר נאר ווען ס'פעלט שוין ווייל איינמאל ס'ווערט אנגעבאקן פעלט שוין פון דעם, און די פסוק רעדט וועגן א מענטש וואס איז געווארן טמא וואס ווערט אינגאנצן ריין דורך דעם וואס ער האט זיך גע'טובל'ט אין א מקווה. יעצט גייט די גמרא זיך נעמען אביסל צו די ברייתא וואס מ'האט דערמאנט. גופא האבן מיר געלערנט אויבן אין די ברייתא. שטייט אין די תורה והנפש אשר תאכל כל בשר מזבח השלמים אשר לה' וטומאתו עליו ונכרתה הנפש ההיא מימיה. שטייט אין פסוק וטומאתו עליו, גיי איך זאגן ס'רעדט זיך וועגן בטומאת הגוף, די מענטש איז געווען טמא, הכתוב מדבר, נישט אז די פלייש איז געווען טמא, און ער וויל מחייב זיין כרת פאר די טמא'נע מענטש וואס עסט קדשים, נישט אויף א ריינע מענטש וואס עסט פלייש וואס איז געווען טמא. די פסוק זאגט דארטן כל טהור יאכל בשר, איז משמע די פסוק רעדט איך גיי געבן פאר א מענטש וואס איז טמא וואס עסט די פלייש. now even though אנהייב פון די פסוק האט מען גערעדט בלשון נקבה והנפש אשר תאכל, און וטומאתו עליו איז jump ט מען צו א לשון זכר איז משמע מ'רעדט וועגן די מענטש וואס עסט עס. נאר אתה אומר דו זאגט דו ווילסט זאגן אז טומאת הגוף בטומאת הגוף אז די פסוק רעדט זיך וועגן די מענטש וואס איז געווען טמא. או אינו אלא בטומאת בשר קען זיין וטומאתו עליו בלשון זכר רעדט נישט וועגן רעדט זיך וועגן וועגן די פלייש וואס איז געווען טמא. די מענטש וואס האט עס געגעסן איז געשטאנען בלשון נקבה. ערליך צו זאגן, די פסוק רעדט זיך דווקא וועגן א מענטש וואס עסט עס ווען ער איז טמא, ווייל נאמר כאן, דא שטייט אין פסוק טומאתו וטומאתו עליו, ונאמר להלן ביי די מענטש וואס קומט אין בית המקדש ווען ער איז טמא שטייט טומאתו בו, איך מאכן א גזירה שווה פון טומאתו טומאתו. מה להלן, אזוי ווי ווען מען קומט אריין אין די בית המקדש ווען דער טמא'נער מענטש, רעדט מען וועגן בטומאת הגוף, דער מענטש איז געווען טמא, הכתוב מדבר, אף כאן, אזוי אויך ביי די עונש כרת, פאר עסן קדשים בטומאה, בטומאת הגוף הכתוב מדבר, נישט אז די קודש איז געווען טמא, די פלייש איז געווען טמא. די גמרא גייט, די ברייתא גייט ברענגען א צווייטע לימוד וואס prove ט אז מ'רעדט וועגן די ווען די מענטש איז געווען טמא, רבי יוסי אומר, הואיל ונאמרו, היות ס'איז געזאגט געווארן קדשים בלשון רבים, די קדשים וואס שטייט אין פסוק איז שלמים, ס'איז א לשון רבים, ונאמרו טומאה בלשון יחיד, די פסוק וואס דערמאנט די טומאה, ווערט דערמאנט אין פסוק שטייט בלשון יחיד וטומאתו עליו, מוז זיין בטומאת הגוף הכתוב מדבר, וואס ווען די מענטש איז געווען טמא, וואס דארט איז שייך א לשון יחיד, ווייל ווען מ'וואלט גערעדט וועגן טומאת הקודש, וואלט געדארפט שטיין וטומאתם עליהם, א לשון רבים, אלע פליישן, מען רעדט וועגן דעם מענטש, שטייט וטומאתו עליו א לשון יחיד. רבי אומר, רבי זאגט א דריטע לימוד, שטייט די נעקסטע פסוק ואכל, דאס מיינט וטומאתו, ער גייט עסן וטומאתו עליו, בטומאת הגוף, ווען די מענטש איז טמא הכתוב מדבר. די גמרא גייט אביסל ווייטער מסביר זיין exactly וואס רבי האט דא געמיינט, וויאזוי זעהסטו פון די פסוק אז מ'רעדט וועגן די טומאת ווען די מענטש איז געווען טמא. אחרים אמרו א פערדע לימוד, די פסוק רעדט וועגן א מענטש וואס איז טמא נישט ווען די פלייש איז געווען טמא, ווייל די פסוק זאגט וטומאתו עליו איז משמע מי שטומאה פורחת ממנו, די טומאה פליעט אוועק פון אים, ס'בלייבט נישט דארטן אויף אייביג, און דאס איז דווקא א מענטש וואס האט א option צו ווערן ריין דורך גיין אין די מקווה. יצא בשר מה שאין כן די פלייש שאין טומאתו פורחת ממנו, it's never gonna go away פון אים, ס'איז נישטא קיין טהרה אין א מקווה פאר עסן, ממילא מוז זיין מ'רעדט וועגן א מענטש וואס איז געווען טמא וואס ער האט די מעגליכקייט זיך צו רייניגן דורך גיין אין מקווה. אמר מר, האבן געלערנט אויבן, רבי אומר רבי זאגט, שטייט שפעטער אין פסוק ואכל בטומאת הגוף הכתוב מדבר, מ'רעדט ווען די מענטש איז געווען טמא און ער עסט די פלייש, מאי משמע וויאזוי זעסטו אז מ'רעדט וועגן טומאת הגוף די מענטש איז געווען טמא, אמר רבא ווייל כל קרא דלא מפרש ליה רב יצחק בר אבדימי, יעדע פסוק וואס רב יצחק בר אבדימי האט נישט מפרש געווען, אדער וכל מתניתא דלא מפרשא לה זעירא, יעדע ברייתא וואס זעירא האט נישט מפרש געווען, לא מפרשא, ענטפערט מען נישט שיין, לערנט מען נישט שיין. הכי אמר רבי יצחק בר אבדימי, אז מה, וואס ווי ווערט אזוי נתפעל פון די פסוק וואס רבי יצחק בר אבדימי האט געדרשנט? עס שטייט צוויי פסוקים, הואיל ופסח הכתוב, די צווייטע פסוק האט זיך אנגעהויבן בלשון נקבה, ונפש כי תגע בכל טמא, וסיים בלשון נקבה, שטייט ונכרתה הנפש ההיא, דאס איז מיט א מיט א מיט א מליפן, נישט מיט א חיריק, ונכרתה הנפש ההיא, ולשון זכר באמצע, לגבי די מענטש וואס עסט שטייט ואכל, א לשון זכר, even though די rest פון די פסוק שטייט א לשון נקבה, גיי איך זאגן אז די ערשטע חלק וואס שטייט וטומאתו עליו, רעדט זיך בטומאת הגוף הכתוב מדבר אזוי ווי ס'איז משמע פון די ענין פון די פרשה, איי פרעג נישט אויב מ'הייבט אן און מ'ענדיגט מיט א לשון נקבה, והנפש אשר תאכל ונכרתה הנפש ההיא אינמיטן שטייט א לשון זכר וטומאתו עליו, ס'איז נישט געפערליך. so אונז האבן געלערנט די גאנצע אריכות הברייתא, די חיוב כרת איז ביי א מענטש וואס איז טמא האט געגעסן קדשים, דאס איז פון די דיוק און די פסוק איז משמע אבער אביסל פארקערט, פארוואס? ווייל ער הייבט אן פון די מענטש בלשון נקבה, הנפש אשר תאכל, נאכדעם זאגט ער וטומאתו עליו, איז א לשון זכר, איז משמע מיט א ווען מ'רעדט וועגן א טומאה רעדט מען נישט וועגן די מענטש וואס איז טמא, ווייל אויב מ'רעדט וועגן די מענטש וואלט ער continued בלשון נקבה, פארדעם איז שייך צו זאגן אז מ'רעדט נישט וועגן די מענטש וואס איז טמא נאר מ'רעדט וועגן די פלייש איז טמא. פארדעם ברענגט רבי נאך א פסוק וואס דארט איז נישטא קיין מציאות צו רעדן מ'רעדט וועגן די פלייש וואס איז טמא, און איך זעה דארטן אויך האט מען גע flip ט פון לשון זכר צו לשון נקבה, איז קלאר מ'רעדט נאר וועגן א מענטש וואס איז טמא. אבער אויב זעהט מען אונז אויך וואס מען change ט פון נקבה צו זכר, גיי איך נאך אלץ זאגן מען רעדט וועגן א מענטש וואס איז געווען טמא, נישט אז די פלייש איז געווען טמא. מתניתא, וועלכע ברייתא האט זעירא אזוי שיין מפרש געווען וואס ער האט אזוי שטארק אויסגעלויבט? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין תורת כהנים לגבי אכילת אוכלי קדשים, וואס איז קדשים, תרומה און מעשר שני, דריי אנדערע מדריגות, בטומאת הגוף ווען די מענטש איז געווען טמא. so אם נאמרו קלות, למה נאמרו חמורות? היות די פסוק דערמאנט דא לייכטערע וועגן פון עסן קדשים בטומאה, פארוואס האט מען געדארפט דערמאנען די הארבע וועגן? ואם נאמר חמורות, למה נאמר קלות? טאמער ס'שטייט די הארבע, פארוואס דארף שטיין די לייכטע? איז די ענטפער אויף דעם, again all in cryptic language, אין riddle language, אם נאמר קלות ולא חמורות, ווען ס'וואלט נאר געשטאנען די קלות און נישט די חמורות הייתי אומר וואלט איך געזאגט אז על הקלות בלאו, אויף די לייכטערע איז דא א לאו, ס'איז נאר דא א עונש מלקות אזוי ווי יעדער לא תעשה, ועל החמורות איז במיתה בידי שמים. לכך נאמר חמורות, פון דעם האט מען דערמאנט אויך די הארבע וועגן צו זאגן אז די עובר אויף דעם איז נאר מלקות, און א חידוש אז ס'איז נישטא קיין מיתה ביי דעם. אבער ואם נאמר חמורות ולא נאמרו קלות, אויב ס'וואלט נאר געשטאנען חמורות און נישט קלות, הייתי אומר וואלט איך געזאגט על החמורות יהא חייב, אויף די הארבע איז טאקע דא א עונש פון מלקות, ועל הקלות גייט זיין יהא פטור completely off the hook. לכך נאמר קלות אז אפילו אויף די לייכטע איז אויך דא מלקות, ממילא האט די תורה געדארפט שרייבן סיי ביי די קלות און סיי ביי די חמורות. פרעגט די גמרא, מאי קלות ומאי חמורות? וועגן וואס רעדט מען דא? וואס איז קלות און וואס זענען חמורות? אילימא קלות גייט מיינען די לייכסטע level פון קדשים, דאס הייסט מעשר שני, which איז די lowest level, בטומאה, וואס מיט וואס איז ער לייכטער פון די אנדערע? ווייל די second וואס ער טובל'ט זיך איז ער שוין מותר צו עסן מעשר שני, ער דארף נישט ווארטן ביז הערב שמש ביז די שקיעה, והחמורות דאס גייט מיינען תרומה וואס ער דארף ווארטן אפילו ער האט זיך שוין געטובל'ט דארף ער ווארטן ביז ביינאכט, דאס קען נישט זיין ריכטיג, ווייל אויב אזוי וויאזוי זאגט די ברייתא אז ווען די תורה וואלט דערמאנט לגבי די קלות ביי די מעשר שני בטומאה און נישט די חמורות די עסן די תרומה בטומאה, הייתי אומר וואלט איך געזאגט אז אויף די חמורות גייט זיין במיתה, ווייל in other words די reason פארוואס מען דערמאנט תרומה איז צו זאגן אה אז די ס'איז נישטא קיין מיתה בידי שמים, ס'קען דאך נישט זיין, ס'איז נישטא קיין וועג אז תרומה וואס איך לערן ארויס פון מעשר שני זאל זיין במיתה, ווייל השתא נמי הא במיתה, למעשה יעצט ווי מ'האלט יעצט די תורה האט דערמאנט אכילת תרומה בטומאה, שטייט בפירוש אין פסוק אז ס'גייט זיין מיתה, די פסוק שרייבט בפירוש ומתו בו כי יחללוהו, זיי גייען שטארבן. נאך מער, ותו. וויאזוי זאגט די ברייתא ואילו לא נאמר, ווייל טאמער ס'וואלט נאר געשטאנען לגבי די קלות ביי די מעשר שני נישט ביי די חמירות פון תרומה, הייתי אומר וואלט איך געזאגט דווקא עסן מעשר שני בטומאה איז א לאו אליינס און תרומה גייט זיין במיתה בידי שמים, פארוואס ווייל ס'איז הארבער? but וויאזוי קענסטו ארויפברענגען אז זאל זיין חייב מיתה? איך לערן נאר ארויס א קל וחומר פון ווי? פון מעשר שני, איך לערן ארויס תרומה פון מעשר שני, מעשר שני איז במלקות, נישטא קיין מיתה, so אויב אזוי דיו לבא מן הדין להיות כנידון, איך קען נישט מאכן די תלמיד זאל זיין הארבער ווי די רבי, און אויב די רבי, די מעשר שני איז נאר בלאו, נאר במלקות, וויאזוי זאל זיין שייך אז די תרומה זאל זיין במיתה? אלא גיי איך מוזן זאגן אז קלות וואס ווערט דא דערמאנט אין די ברייתא מיינט עסן קדשים בשעת ער איז טמא מיט א לייכטע טומאה, נישט א לייכטע קדושה, נאר די טומאה was a lighter level, דאס איז טומאת שרץ, ס'איז א לייטער טומאה, חמירות גייט מיינען א הארבערע טומאה, טומאת מת, און די ברייתא זאגט ווען ס'וואלט נאר געשטאנען עסן קודש בטומאת מת וואס איז הארבער וואלט איך געמיינט דארטן איז מען חייב מיתה, און איך וואלט נישט דערמאנט קיין עסן קדשים בטומאת שרץ וואס איז לייכטער, וואלט איך געמיינט we're completely off the hook. פאר דעם האט מען געדארפט דערמאנען ביידע צו זאגן אז אויף עסן סיי בטומאת שרץ און סיי בטומאת מת איז ביי ביידע חייב מלקות. נא ובמאי ביי וועלכע סארט קדשים רעדט מען וועגן? אי בתרומה, אויב רעדט מען וועגן תרומה קען נישט זיין ווייל אידי ואידי במיתה היא במיתה וואלטן ביידע געדארפט זיין חייב מיתה סיי ווען מען סיי עסן טמא א מענטש וואס איז טמא בטומאת מת סיי עסן בטומאת שרץ וואלט געווען מיתה בידי שמים so וויאזוי זאגט די ברייתא אז ס'איז נאר במלקות? וואס איז נאך שווער? לכך נאמרו חמירות דבלאו, די reason פון דערמאנען טומאה איז אונז לאזן הערן אז נאר במלקות הוא במיתה, עס איז נאך נישטא קיין מלקות דא, ער איז חייב מיתה בידי שמים. יעצט ואילו און ממילא אויב די קלות און די חמירות זענען טומאת שרץ און טומאת מת, קען מען נישט לערנען פשט אין די ברייתא אז מען רעדט וועגן עסן תרומה. יעצט ואי באכילת מעשר, אויב די ברייתא רעדט זיך וועגן עסן מעשר שני, גייט אויך זיין שווער, ווייל אם לא נאמרו חמירות הייתי אומר על החמירות במיתה, לויט וויאזוי מ'לערנט יעצט איז פשט אז ווען די תורה וואלט נישט געשריבן אז אויפן עסן טומאת מת איז דא א עונש מלקות וואלט איך געמיינט צו זאגן די עונש גייט זיין מיתה, מ ד עמוד א', הא מטומאת שרץ קאתי, again, מ'קומט פון ווי לערנט מען ארויס לימוד הקל וחומר מ'קומט פון עסן בטומאת שרץ, ודיו לבא מן הדין להיות כנידון, מ'קען נישט מחייב זיין הארבער ווי די רבי, און אויב איך קען נישט, איך קען נישט צולייגן א הארבערע הלכה, אויב אזוי קען נישט זיין איך זאל ארויסלערנען מחייב צו זיין אכילת טומאת מת נאר מיט מלקות, אזוי ווי מ'איז חייב אויף טומאת שרץ נישט צו זאל זיין מיתה. so מ'קען נישט לערנען פשט אז קלות און חמירות אין די ברייתא זענען מעשר שני און תרומה, און איך קען נישט לערנען פשט דורך טומאת שרץ און טומאת מת. אויב אזוי וואס איז פשט אין די ברייתא? אמר זעירא קלות גייט מיינען טומאת שרץ. חמירות גייט מיינען טומאת מת, והכי קאמר, אזוי זאגט די ברייתא. אילו נאמר טומאת שרץ ונאמר מעשר ותרומה, ווען די תורה וואלט געמיינט לגבי אכילת עסן קדשים בטומאה, נאר דורך טומאת שרץ, און איך וואלט ארויסגעלערנט די דין פון אכילת מעשר שני און אכילת תרומה, אז מעשר שני איז מחייב מלקות און תרומה איז מחייב מיתה, ולא נאמרו טומאת מת און ס'וואלט נישט געשטאנען די עסן ווען מ'איז טמא טומאת מת, הייתי אומר וואלט איך געזאגט, קלות, לגבי עסן טומאה דורך שרץ וואס איז לייכטער, אזוי ווי די דין שטייט אפן אין די תורה, על הקלות אויף עסן מעשר שני ווען מ'איז טמא בטומאת שרץ בלאו איז מען טאקע חייב אזוי ווי any אנדערע מלקות, אין other words ס'געווען צוויי קלות, ס'איז געווען לייכט מיט צוויי זאכן, סיי די טומאה איז געווען לייכט ס'איז געווען דורך א שרץ, סיי די קדשים איז געווען לייכט ס'איז געווען מעשר שני, דעמאלס איז נאר דא מלקות. ועל החמירות, אויף עסן תרומה וואס איז הארבער במיתה, גייט מען זיין חייב מיתה בידי שמים. אין other words, ס'איז נאך אלץ בטומאת שרץ די לייכטערע מיתה, אבער די פראדוקט טשעינדזשט זיך אז ער האט געעסן א הארבערע זאך, ס'איז לייכט מיט איין זאך און הארב מיט די צווייטע זאך. און מיט די קלות על החמירות במיתה, היות ביי טומאה קלה, ביי טומאת שרץ איז מען חייב אויב מ'האט געעסן א הארבערע זאך תרומה, מיתה בידי שמים, חמירות נמי על הקלות במיתה, די טומאה וואס איז הארבער, די טומאת מת גייט מען אויך זיין חייב אפילו אויף א לייכטע קדשים, מעשר שני, מיתה בידי שמים, לכך נאמרו חמירות, פאר דעם האט מען די תורה געדארפט שרייבן סיי די טומאת מת וואס איז הארבער כדי אונז צו לערנען אז אפילו ביי די טומאה איז מען נישט חייב אויף עסן מעשר שני נאר מלקות. based אויף די פירוש האט רבא אויסגערופן יעדע ברייתא וואס זעירא האט נישט געלערנט לערנט מען נישט אזוי אזוי גוט ווייל דא איז אויך דא הארבער מיט איין זאך טומאת מת און לייכטער מיט א צווייטע זאך מעשר שני און מ'גייט אויך זיין חייב מיתה און פון דעם איז אזוי נתפעל געווארן פון זיין לימוד. אין די פרשה האט דער אייבערשטער געזאגט צו אברהם אבינו, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך. זאגט דער בת עין, לאמיר זיך אריינלייגן אין דעם מצב, באמת איז דאס געווען גאר א שווערע זאך, א מענטש וואס וואקסט אויף אין א שטאט מיט זיין משפחה, ער קען יעדער איינער אין די שטאט, ער זאל זיך אויסרייסן פון איין פלאץ און גיין צו א צווייטע פלאץ וואס ער האט נישט קיין אהנונג וואס איז דא דארטן, וואס טוט זיך דארטן, נאך מער, דער אייבערשטער האט אים נאכנישט געזאגט וואס דאס איז, ער ווייסט נישט וואו ער גייט גיין, ס'איז גאר גאר שווער אז א מענטש זאל גיין מיט א זיכערקייט, מיט א comfortability, מיט א רואיגקייט, עס איז זייער שווער זיך צוזאמצונעמען אלעס וואס ער האט און just גיין. ס'איז דא א game וואס די קינדער שפילן, יא, מ'בינדט צו איינער די אויגן, און מ'זאגט מ'גייט אים פירן. even though ער ווייסט אז די חבר פירט אים ארום, אבער ער שטעקט נישט, ער גייט נאך אלץ ארום מיט די הענט אויסגעשטרעקט ווייל ער האט מורא. ער פארלאזט זיך נישט אויפן חבר, ער פארלאזט זיך נישט אינגאנצן אויף דעם. אבער אברהם אבינו איז זיין כח געווען, ער האט געהאט מורא'דיגע מורא'דיגע שטארקע בטחון אין אייבערשטן, ער איז געגאנגען מיט א רואיגקייט, דאס וויל דער אייבערשטער, דאס איז מיין תפקיד, דאס גיי איך טון. דאס איז ואברהם בן חמש ושבעים שנה בצאתו מחרן, ער איז געגאנגען מיט די number seventy five, seventy five איז בטחון, בית ט' איז 11, ח' איז 19, מיט א ו' איז 25, נ' איז 50, גימטריא 75. ואברהם בן חמש ושבעים שנה, ער איז געגאנגען מיט א שטארקע בטחון ווען ער איז ארויסגעגאנגען פון חרן מיט די גרעסטע מאס רואיגקייט. On that note, thank you for listening and have a wonderful evening.